fanáticos de los libros, soy Benjamín y bienvenidos al maravilloso mundo de los libros. Hoy haremos el unboxing de los libros que me envió Editorial Zigzag, que son estos de aquí. Ahora a abrirlo. Aquí tenemos a Desconexión, que es la segunda parte de Desconexión. También tenemos un libro infantil que se llama Cosa de Niñas. Y también tenemos último libro que se llama ¿Quién manda aquí? Estén atentos a las próximas reseñas porque subiré la segunda parte de Desconexión, que es Desconexión. Si recuerdan, en mis redes sociales publiqué que cada mes iba a subir reseñas infantiles para así que los más pequeños sepan lo bonito que es leer. Por eso la primera reseña que subiré de libros infantiles será de la nueva colección de Ojo Piojo de Editorial Zigzag, que son estos libros. Si te gustó el video, dale me gusta y no olvides suscribirte a mi canal porque así estarás apoyándome en esta gran aventura de los libros. Y me pueden seguir en Instagram, Facebook y Twitter. Si quieren dejar comentarios que no son ofensivos, por favor. Y si quieren hacerme preguntas, yo con gusto las responderé. Nos vemos en mi próxima reseña. Que tengan una buena semana, bendiciones y que la fuerza los acompañe.